שיעור נאמבער 28, שיעור וועט געלערנט געווארן לעילוי נשמת ר' זעמבא ר' אשר רפואות ייבדל לחיים טובים אמן, יעקב יצחק בן חיילא גאלדא. נעכטן געלערנט אז א חכם איז אריין אין א אמביציע צו גיין מחנך זיין די וועלט אז ס'איז נישטא קיין מלך. איז ער געגאנגען און געוואלט גיין נעמען די עולם האט געכאפט פעטש וועגן דעם. און געוואלט גיין אין משפט. האבן זיי זיך מיישב געווען זיי וועלן גיין צו זייער בעל הבית וואס זיי האבן דארטן אפגעלייגט זייערע פעקלעך, זיי זאלן מיט אים אן עצה האלטן ווי אזוי זיי זאלן דערלאנגען א משפט אויף דעם גאר קעכער וואס האט זיי געשלאגן. זענען זיי געגאנגען האבן זייער בעל הבית דאס דערציילט וואס דער גאר קעכער האט זיי זייער געשלאגן. האט זיי געפרעגט פארוואס, האבן זיי אים דערציילט אז זיי האבן גערעדט פון בעל שם, האט דער בעל הבית געפרעגט, ס'איז אוודאי קיין יושר נישט אז מ'זאל שלאגן מענטשן, תשמעו, איר האט אבער גארנישט רעכט, איר האט אבער גארנישט רעכט געטאן, נאך וואס האט איר גערעדט אויף דעם בעל שם, און דער בעל שם איז דא זייער חשוב, האבן זיי געזען אז ער איז אויך אין טעות, זענען זיי פון אים אוועק געגאנגען, געגאנגען צום פקיד, און דער פקיד איז געווען א גוי, האבן זיי אים דערציילט די מעשה, און האט זיי געשלאגן, האט ער געפרעגט פארוואס, האבן זיי געזאגט, זיי האבן גערעדט אויף דער בעל שם, האט זיי דער פקיד אויך געהארגעט געשלאגן, און האט זיי ארויסגעשטופט. זיי געבן נישט אויף. זענען זיי פון אים אוועק געגאנגען, זענען געגאנגען צו אן העכערן וואס האט צו שאפן, און האבן אלץ נישט געפועלט קיין משפט, זענען אזוי אלץ געגאנגען פון איינעם צום אנדערן אלע מאל צו איין העכערן, און האבן אלץ נישט געפועלט, נאר מען האט זיי געשלאגן אלע מאל, ביז זיי זענען געקומען פאר דעם מיניסטער, דאס איז געווען דער טעם. דארט פאר דעם מיניסטער זענען געשטאנען וואכן, געמעלדעוועט פאר דעם מיניסטער אז א מענטש באדארף צו אים, האט געהייסן ער זאל אריינגיין, דער חכם איז געקומען פאר דעם מיניסטער, ווי ער איז אריינגעקומען האט דער מיניסטער תיכף דערקענט אז דאס איז דער חכם זיין חבר, דער חכם האט אים נישט דערקענט, מחמת וואס היינט אזוי אין גדולה. תיכף דער מיניסטער אנגעהויבן צו אים צו רעדן, האט צו אים געזאגט, זע צו וואס מיין תמימות האט מיר געבראכט צו אזוי איין גדולה, און צו וואס דיין חכמה האט דיך געבראכט. קוק. האט זיך דער חכם אנגערופן און האט געזאגט, אז דו ביסט דאס מיין חבר דער תם, דערפון וועלן מיר שפעטער שמועסן. הי דאזענט לעט עניטינג געט אין היז וועי, לעת עתה גיב מיר א משפט, אויף וואס מען האט מיר געשלאגן, פרעגט ער אים פארוואס האט מען דיר געשלאגן, ענטפערט ער אים אט ווייל איך האב גערעדט אויף דעם בעל שם, וואס ער איז א ליגענער, דאס איז גאר א שווינדל. רופט זיך אן דער תם דער מיניסטער צו אים, נאך האלטסט דיך דיך אין דיינע חכמות, זע, דו האסט געזאגט אז דו קאנסט אויף מיינעם קומען גאר גרינג, און איך וועל אויף דיינעם נישט קענען קומען, היינט זע, אז איך בין אויף דיינעם שוין לאנג געקומען. און דעם תם איז דאך שוין געווען א גרויסער חכם אויך כנ"ל, און דו ביסט נאך נישט געקומען אויף מיינעם, און איך זע אז דאס איז שווערער, אז דו זאלסט קומען אויף מיין תמימות. פון דעסטוועגן פארט ווייל דער תם דער מיניסטער האט אים געקענט פון לאנג, ער איז אמאל גרויס געווען, האט אים געהייסן געבן קליידער מען זאל אים אנטאן, האט אים געבעטן אז ער זאל מיט אים עסן. בשעת'ן עסן האבן זיי אנגעהויבן צו שמועסן, האט אנגעהויבן דער חכם אים צו דרינגען זיין נארישע דעה, עס איז גאר קיין מלך נישטא, האט פון דער תם דער מיניסטער א געשריי געטאן, וואס זאגסטו? איך אליין האב זיך געזען דעם מלך. בום. נאו דיס האט געדארפט פארמאכן די גאנצע זאך. באט יו ריעלי טינק דער חכם קען אראפגיין פון דעם בוים? ער קען נישט. ער האט געכאפט פעטש פאר דעם. סאם האו זיין עקזיסטענס אנלי מעיקס סענס טו הים ווען ער האט נישט די מלך אין די פיקטשער. און דא זעסטו די נקודת הכפירה וואס איז דא ביי א מענטש, דאס קען נישט. גארנישט איבערגעווען וועגן דאס איז א נקודה, אין א געוויסע אופן איז א נקודה וואס איז סאו פנימיות'דיג, נישט וועגן ס'איז באמת פנימיות'דיג, נאר איטס פריימעל זאגט מען אויף ענגליש, ס'איז אזא אריינגעבויטע נקודה, אזא תאווה צו כופר זיין, אזא רצון צו כופר זיין, אז די וואודנט, דער חכם גייט גארנישט לאזן. ער האט געדארפט זאגן wow, ס'איז געווען דער קעניג, סאו בום. באט קוק, גלייך האט זי אים געזאגט, וואס זאגסטו, איך האב אריין געזען דעם מלך, ענטפערט אים דער חכם מיט געלעכטער, בום אויפן ספאט! דו ווייסט אליין אז דאס איז דער מלך? דאס איז געווען דער מלך, דו קענסט אים? דו האסט געקענט זיין טאטן, זיין זיידן, און זיי זענען געווען מלכים, פון וואנען ווייסטו אז דאס איז געווען דער מלך? מענטשן האבן דיר געזאגט דאס איז דער מלך, זיי האבן דיך אפגענארט, תם זייער פארדראסן אויף דעם וואס ער לייקענט אין דעם מלך. גייט ער זעהן נאך א נקודה אויך, און דאס איז די דעינדזשער, די דעינדזשער פון אריינגיין אין כפירה'דיגע נקודות, ענד איטס באמת ביקאוז די נקודה פון כל באיה לא ישובון איטס סאו דעינדזשערעס, און דאס איז די נקודה וואס ר' נחמן האט געקאכט אין דעם מורא'דיג שטארק, בכלל ביי חסידים האט מען געקאכט מורא'דיג שטארק, נישט איבעראל. אבער היינט איז כולי עלמא מודה דאס איז די דרך אז תמימות, אמונה מתוך תמימות, רעדן אמונה, נעמען די חלק בכלל, מען זעט דאך היינט די וועלט, דאס איז ר' נחמן און די אייבערשטער העלפן זאל טאקע אזוי זיין אז ס'איז נישט, היינט שלאגט מען נישט. רבונו של עולם ווייסט די הנהגה פון דעם וועלט ווערט דאך געפירט אזוי ווי עס ווערט געפירט דעם וועלט. דהיינו, איך האב אמאל געהערט פון רבי יענקל ער האט געזאגט אז טשעטשניווער רב האט געזאגט אז היינט אז ס'איז דא לעקטער, וואס איז פשט לעקטער? לעקטער דעמאלטס איז געווען אז א זאך קען זיך רוקן זייער זייער שנעל פון איין פלאץ צום צווייטן, איז אויך תשובה גייט זייער זייער שנעל קען מען תשובה טוהן זייער שנעל. וואס איז פשט אין דעם? פשט איז די הנהגה פון יענע וועלט ווערט געפירט אזוי ווי די הנהגה פון די וועלט, און ס'איז פארקערט, הייסט די הנהגה פון די וועלט ווערט געפירט ווי די הנהגה פון די פון יענע וועלט. די סיבה פארוואס ס'איז דא עלעקטריסיטי איז וועגן די הנהגה פונעם אייבערשטן, היינט איז מיט א רגע כמימרא קען מען באמת זיין א צדיק גמור. היינטיגע צייטן שלאגט מען שוין נישט. מ'שלאגט נישט קיין קינדער, מ'שלאגט נישט קיין פריזנערס, מ'שלאגט נישט. זאל דער אייבערשטער העלפן מ'זאל אויפהערן שלאגן, און מ'זאל זוכה זיין צו זען אז מ'שלאגט נישט, און מ'זאל זוכה זיין צו קל שקי יתן לכם רחמים, זאגט דער הייליגער רבי נחמן, זען רחמים, דער אייבערשטער זאל, דער יעקב אבינו דארטן זאגט ביי די שבטים אז דער אייבערשטער זאל ענק געבן די רחמים, רחמים נגלים, אפענע רחמים, רחמים זאל זיין לכם, ענקערס, ביקאוז ווי פיינד די רבונו של עולם, ווי פיינד איט סאו הארד צו זען די רחמים אין אזא סארט זאך, ווען יונגע יתומים דארפן שטיין און זאגן קדיש, רבונו של עולם, אונז בעטן דיך, כימי צאתך מארץ מצרים הראנו נפלאות, לעט איט בי סון און לעט איט בי.